Malawian Camera. Panopa tofika dongosolo kuti anthu amba ndachinyamata tiyambe kuyimira tokha. Anthu amayina sizakapeza kuserwani mati. Anthu amayina sizakapeza kuserwani. Yeah, ndithu takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel. Lero ndithu tikupatsireni zomwe zachitika kumene kuko ku Lilongwe, especially ku Parliament. Lero ndithu linali tsiku la mabize ndi sitinakwanise ndithu kukupatsirani nkhani iyi mu nthawi yake, komabe tikuyenera kuti tikupatsireni nkhani ndiyonena kuti paja president a chipani cha NRC Dennis Tantwe Khanga Mahata analonjeza, anena kuti ayi tikhale tikuyenda ndithu ulendo wa ndawala kupita ku parliament komwe tikapereke petition yayi chikalata chathu chomwe muli madando mwauza kumene kuchawo kuti yayi alole ndithu achinyamata amene akwanitsa zaka 30 kuti nawonso azapikisana nawo pa mpando wa president. Tisayiwale kuti ku Malawi ndithu munthu atha kukhala president ngati ali ndi zaka zokwanira 35. Ndiye iyayi Dennis Mahata kuti ayi at least titsitse ndithu age limit imene ndithu at least minimum ikhale zaka zokwana 30. Zikakwana zaka zokwana 30 kenako munthu akwanise ndithu kuyima nawo pa mpando wa president. Choncho lero Tuesday kama kuti lero pa 1 April ndithu Dennis Mahata ndithu ananyamuka. Kamene tisanafike kumeneko tilongosola kaye za video imene tinaonetsa kumayambiro ija. Video ija ndithu inali imodzi mwa videos amene analipo amene iwowa amayenda ndithu kuyankhula ndi anthu wamba. Anayankhula kale mu video muja kuti ayi anthu wamba ngati ifeyo samatilabadira, komabe tiyeni tichite effort, tichite mphamvu, tichite kuthekera kuti zinthu zathu ziyende. Ndero iyayi anthu anabwera ndithu maunyinji mwa achinyamata ambiri, magalimoto osiyanasiyana ndithu anali kumeneko ndithu ku parliament komwe amayembekezeka kuti akasiye chikalata. Komabe chikalata sikuti kunalibe, chikalata chinalipo, koma pamafunika pacha mmadziwa pamafunika ndithu chilolezo chochokera kwa DC. Therefore Dennis Mahata anali ndithu kumeneko kwa DC kuwakumbutsa, chifukwa kumeneko ndithu anapita kale ndi amakumbutsa kuti akulu nkhani ija bwanji timafana nawo chipepala tithamange tikapereke makalata athu tizikabwera. Therefore chimene chinachitika kumene kuja nchonena kuti DC anawauza Dennis Mahata kuti okay, mungodikira kaye pang'ono 30 minutes ndi kuti ndikhale ndikulongosola kaye zina mkatimo. Koma after kudikira kwa nthawi iwaja anazatuluka, kenako kuzakhala ngakuti anayiwala kumafunsa kuti kodi paja mukudikirabe, kodi paja issue yake ndiyoti chani, like zosalabadira kuti munthuyu ndithu wabwera ndithu ngati mzika ya dziko, komanso nzika yomwe ili ndi ufulu ozalenga chikalata chilolezo kwa DC kuti atha kukapanga mademo amtendere. Anyway, kumene kuja anakhala ndithu nkukhala ngati kuti anapanga ignore ndithu, kumakhala ngati akuazembazemba kuti mwina munthu amene sakufuna zimene akufunazo nzosafunikira. Chonchonso kumbali ya ku parliament anthu anali kumene koko atayima akudikira kuti nanga tipange bwanji pamene papa. Komanso ndithu kunali apolisi, poyamba anapeza apolisi ochepa, kenako apolisi achana akatulana. Komabe the good news is kunalibe chisokonezo china chilichonse. Ena ndithu anyamata timaspy choncho
anyamata azikwanje ndithu amabwera anali mchigulugulumo ya ndikumakhala ngati kuti akupanga zina komabe anakumananso ndi panali intelligence ina amene ndithu panalinso ndithu akadauloso ena amene amapanga figure out amene amazindikira anthu aja ndikumawuzali kuti akuluakulu lero mukayesera kupanga china chilichonse akuluakulu inuyo ndithu mukwapulidwa. Ndipo anyway izo zinali choncho kumene kuja pamene ukukuku a Dennis Mahata akuthamangitsa mafailo mpakana zinapeza kuti nthawi ikutha. Kenako iwo aja anangoyimba foni kuti ayi tisavutitsa anthu amene ali kumenekoko ku parliament amene afika kale podziwa kunena kuti anthuwa sakufuna kuwapatsa chilolezo kapena kuti chikalata kwa DC kuja. Therefore umo ndi mmene zinakhalira basi anayimba mafoni kenako nkupanga organize kuti anthu ajawo abwerere kotero sanapereke chifukwa chakuti kalata yawo petition yawo sanapereke ku parliament chifukwa kuti a DC anakhala ngati nkhanija ayigwanda. Komanso china chimene akuyankhula a DC akunena kuti ayi iwo ndithu kalatayo chilolezo achipereka koma chidusira kwa Attorney General. Pamene pakudabwitsa kuti Attorney General munthu ukafuna kupanga mademo ukafuna kupanga peaceful demonstrations sikuti nkhani imwe kafika kwa Attorney General. Zikuthenga bwanji nkhani imeneyi ndithu ikapeze idusira kayi mwa Attorney General. It's just ndikungoyenda basi pansewu ndikukafika ku parliament ndikungopereka mapepala awo komano why mpakana nkhani ikafike kwa Attorney General. Ndiyeno panalinso mphekesera zina I think ma excuse amene amatuluka ndotona kuti ayi mwina samayenderendera ndifane kumene sanapeze chilolezo chimene chocho kwa DC ko. Iyayi nkhani imene ndithu siyoona kuyenderako ndithu amayendera ndithu kupita ndithu kukakumbutsa kuti ayi kuti timafuna kuife zikalata zoti tipite tikangopereka petition yathuyo zikalata zathuzo tikapereka basi tione kuti tipange bwanji. Koma mwachidule ndichokuti chikalata sichinaperekedwe. Petition yawo imene a Dennis Mahata ndi anthu ena yokapereka kumeneko ku parliament kumeneko sinaperekedwe sezinaperekedwe chifukwa chakuti kwa DC sadalandirenso chikalata chowaloleza. Ndiye mutha kuona kuti amene ndithu anali anyamata onyamuka amene unali ulendo ndithu kumapita kukapereka petition ku parliament. Ndiyebe izo ndi zimene ndithu zinachitika kumutsiku la lero. Guys, thank you so much. Ife ndithu timakunyadirani chifukwa chokhala pamenepo nthawi zonse komanso ndikumatitsata tipitirize kupasani programu. Lo ndimene kulili makali morena ali patsogoloko ndimene kulilipo kali morena ndimene kuliona patsogoloko alipo angapo apemene koko. Malawi, Camera.